berdat, ku kaminda ku ora ku e diferente frakshonnan a hasi preguntanan, pasobra hopi biaha nan ta kontradesí lokual ku kolega Mike ta trese padilanti, nos frakshon tambe ta trese padilanti tokante di e bestaansminimum i pobresa. Kada biaha ta bin ku sí, e sifrasnan no ta kuadra i awoki nan a invitá CBS pa duna e presentashon. CBS a konfirmá lokual ku semper Mike ta trese padilanti i nos frakshon tambe ta sostené den esaki. I unda ku e ta hopi importante pa nos tin un bista ariba kon e pobresa ta nos komunidat, pero nos ta eksperensiá esaki den kontakto ku pueblo ku e pobresa ta grandi. Pasobra nos hendenan no por pone pan ariba mes di nan famia, nos hendenan no por sobreviví, kosto di bida ta halto, no por paga nan propio gastunan di den luna, schoolgeld ta subi, gasolin a subi, awa koriente tur a subi ke men asta medisina tin ku paga. Nos grandinan ta den un situashon hopi difisil. Esei mas e pregunta tambe over dje kon ta wak esaki, pasobra tin hopi persona ku no ta riba radar di CBS ku ta bibando den un situashon unda nan mes mester paga pa nan remedi, nan mes mester paga pa tur e artíkulonan, mirando ku nan tin malesanan króniko, hopi di nos hendenan grandi, i e ora nan tin ku paga nan mes un instrumentonan ku nan usa, un rolstoel, un loopreg, you name it, nan mester paga p'e i esei no ta wòrdu kontá. Banda esei tin muchanan ku tin kome kumindanan por ta spesial tambe ku e no ta bo ta bisa wòrdu poní den tur e paketenan, den tur e registrashonnan ku ta wòrdu hasí. Awoki CBS ke bai hasi un sorto di budgetonderzoek pa nan sigui personanan pa wak kon leu nan ta hasi uso di e, bo ta bisa, e lokual ku nan tin komo entrada. Sin embargo, ta keda ku bo mester enfoká ariba e gruponan spesial akinan i mi ta kere ku na e momento aki nos poblashon no mester solamente di investigashon solamente, pero sí tene kuenta ku e situashon real di nos komunidat ku ta bibando den dje. Anto esei gobièrnu ta falta, esei oposishon tambe ta falta i nan ta purba tur manera di bin wak kon nan por bira e informashon. CBS no ta sigui nan, pasobra CBS ta un entidat profeshonal ku a duna e informashon manera ku mester ta, pero kada biaha nan kier bin kambia e informashon ku anos ta duna na pueblo pasobra ku e e situashon real i ku e preokupashon ku tin den nos pueblo. Nos ta keda pone manera ku Mike ta trese padilanti, nos ta keda pone esaki riba agenda di nos partido, ku nos ta keda sali pa ku nos pueblo tin sufisiente plaka den su kartera pa e por sobreviví, pa e por kumpra su komestibelnan, pa e por paga su debenan, pa asina nos komunidat por ta un komunidat ku, manera bo ta bisa, e leefbaarheid di nos pueblo por ta uno digno.